Dyma gyfle i chi glywed erthygl gan Bethan Williams, Cangen Dolgellau. O'r Hen Wlad i'r Wladfa. Yn ddiweddar aeth dwyryd fy ngŵr a minnau ar daith i Patagonia. Buom yn y Wladfa o'r blaen yn 2012, ond roeddem yn awyddus iawn i ail ymweld, a hynny am ddau reswm penodol. Yn gyntaf, mae'n lle mor arbennig, a'r croeso a'r brwdfrydedd yno yn wych. Ac yn ail, mae'r rhan fwyaf o deulu estynedig dwyryd yn byw yno, 17 cyfyrder, ac roeddem eisiau cyfarfod y rhai ohonynt eto. Y tro hwn roeddem yn rhan o daith trap o dau, a ddod i threfnu yn ardderchog gan teithiau tango. Ym 1911, ymfudodd 3 brawd o draws fynydd sef Evan Roberts, Bob, William, Prysor ac Owen Williams i Patagonia ar long o Rita. Roedd y 3 ymysg y criw mawr olaf i ymfudo i'r Wladfa. Roeddent yn frodyr i John Henry Williams, sef taid dwyryd, a hefyd i Ellis Williams. Mae hanes difyr Ellis Williams yn y llyfr Hydref o Uffern. Ymgartrefodd 2 frawd yn wyrain y wlad, yn y dyffryn, ond penderfynodd Owen groesi'r paith gyda'i holl eiddo mewn cert a dynwyd gan geffylau. Cymerodd y daith sydd dros 300 milltir 41 diwrnod iddo. Adeiladodd fwthyn o glai a gwellt yn Treffelyn a chwblhawyd y gwaith ym 1920, gan enwi'r bwthyn yn Glandŵr. Ymhen amser, priododd a Blodwen a ganwyd iddynt 5 o blant sef Geraint, Glyndŵr, Gwynfor, Ellis ac Elfira. Wedi dwyryd am unau gyrraedd Trelew, dyma gwrdd â Filma Williams. Mae Filma yn ferch i'r diweddar Geraint, a'i wraig Ina, a magwyd hi a'i brawd Nestor ar fferm yn Treffelyn. Cymraeg oedd iaith y cartref, ond wedi i Filma a Nestor ddechrau yn yr ysgol leol, buan y dysgodd y ddau siarad Sbaeneg. Ymhen amser, anghofiodd y ddau Cymraeg a dod yn rhan o'r genhedlaeth goll. Erbyn hyn, mae Filma yn byw yn Rhelew, ac ym mis Mai 2019 daeth i Gymru am y tro cyntaf, gyda'i merch Mia a fi'n ddisgybl yn ysgol yr Hendre Trelew. Roedd tua 15 o blant hŷn yr ysgol ynghyd ag athrawon a rhieni wedi dod i Gymru gan dreulio amser yng Nghaerdydd, Llangrannog a Glanllyn. Cafodd dwyryd y minnau gyfle i fod yn eu cwmni pan oeddent yng Glanllyn, yn ogystal ag ymweld ag ysgol yr Hendre Caernarfon gyda nhw. Wrth yfed mate a bwyta torta negra, sef cacen ddu, cacen draddodiadol y Cymru yn y Wladfa, yn ei chartref, cefais gyfle i holi Filma am ei hargraffiadau o Gymru, ynghyd â'i barn am sefyllfa'r Gymraeg yn y Wladfa heddiw. Erbyn hyn, mae Filma wedi ailafael yn y Gymraeg. Sut oedd y ti'n teimlo wrth gyrraedd Cymru am y tro cyntaf? Doeddwn i ddim yn gallu credu. Cymraeg oedd mam, dad, fy mrawd a minnau yn siarad ers talwm, a dyna oeddwn i'n waith yn ei gredu. Mae iaith ers talwm oedd Cymraeg, ond ddim rwan. Yn Steddfod yr Urdd yng Nghaerdydd, roedd Cymraeg i'w glywed ym mhob man, a phlant yn canu, adrodd, dawnsio a mwynhau. Roedd hyn yn sioc i ni. Beth sy'n aros yn y cof? Mi wnes i fwynhau'r Steddfod yn ofnadwy, a mi faswn i wedi licio cael mwy o amser yno. Cymraeg drwy'r dydd, a dim Sbaeneg fel ein Steddfod ni. Profiad arall arbennig oedd gweld Trawsfynydd, lle roedd fy hen daid a nain yn byw ers talwm, a chael mynd i'r fynwent i weld i bedd. Hefyd, mi nes i wasgaru peth o lwch mam a fi farw yn 2019 yn y fynwent. Bydd y lle'n Manghalon am byth. Gobeithio hefyd bod y daith wedi gwneud i Mia sylweddoli a deall mwy am ei gwreiddiau. Rydw i'n sobor o falch i mi gael y cyfle i ymweld â Chymru ac yn gobeithio mynd yno eto yn fuan efo fy ngŵr.
Beth oedd y gwahaniaeth mwyaf rhwng Patagonia a Chymru? Gweld tir gwyrdd ym mhobman a thai cerrig. Hefyd, ffyrdd troellog, gwahanol iawn i lawer o ffyrdd Patagonia. Pa ddylanwad gafodd y daith ar y gymdeithas yn Rhelew? Roedd mam yn sôn llawer am Gymru arna fi hi erioed yno. Gormod o bosib. Roedd hyn yn gwneud i mi ddiflasu. Rwan yn Rhelew mae pobl yn dechrau derbyn bod gwerth i'r Gymraeg. Mae Ysgol yr Hendren yn gwneud gwaith ardderchog a'r plant yn cael cyfleoedd gwych. Dawnsio, canu, heb sôn am dysgu iaith arall fydd yn helpu dyfodol wrth barhau gyda'i haddysg a dechrau gweithio pan byddant yn hŷn. Mae cymryd rhan mewn eisteddfodau a gwasanaethau yn rhoi hunan hyder a gwerthoedd cadarn iddynt. Mae rhieni Trelew yn dweud, dyna dwi eisiau fy mhlant i. Darllenwyd gan Bethan Williams, Cangen Llanbedr Pont Steffan, Rhanbarth Ceredigion.